Como valenciana es sin duda un honor recibir el reconocimiento del Tribunal de las Aguas por todo lo que significa, por toda la historia que tiene, lo que significa para nuestra tierra y sobre todo porque me crean merecedora de llevar la blusa de síndica de honor del Tribunal de las Aguas, una institución milenaria que siempre ha trabajado por los valores de convivencia, de respeto, de tolerancia, y sin duda yo como concejala del ciclo integral del agua voy a trabajar sin descanso para reivindicar la historia del Tribunal de las Aguas, pero sobre todo para trabajar y garantizar su futuro. Si ya el acto en sí es ilusionante para una valenciana, pues hacerlo rodeada de mujeres, que muchas de ellas tienen méritos también sobrados para ser síndicas de honor del tribunal, pues es un orgullo, porque al final también sentir que representas a tanta gente, pues como valenciana y yo creo que como ciudadana en general, es algo indescriptible. Hay que reivindicar el pasado, enseñarlo, que la gente lo conozca, pero también hay que poner el foco en el valor que tiene el Tribunal de las Aguas, el sistema de riego de nuestra huerta para el futuro. Al final, para un valenciano, para una valenciana, cuando hablamos de prosperidad, yo creo que no hay nada más próspero que pensar en nuestra huerta. Elisa Valía es una persona que ha estado muy vinculada durante el tiempo que estamos ya en la regidoría del Ciclo Integral del Agua con nosotros, con el Tribunal. Nos ha mostrado una colaboración total y nos ha resuelto muchísimos problemas de los que el Tribunal y su red de acequias tienen en lo que es la Vega de Valencia, ¿no? Entonces, como merecido recompensa, pues hemos visto a bien por unanimidad otorgarle la blusa de honor del Tribunal de las Aguas. Tanto el Ciclo Integral del Agua como del ENSI ha mostrado una colaboración continua en pro de todo esto, de dar difusión al Tribunal, de resolver todos los problemas que podamos tener día a día, que aún son muchos, dentro de la ciudad de Valencia, y bueno, es que la tiene más que merecida esta blusa.